Niin. Mä luotan, että teille tuli tietää, että hakkas salvestamaan. Ja Mairesissa meillä tänään tunnikkeessa rääkkitään lakkeoppeesta opettaja silmältä läpi ja sellaista, kuinka oluline on koostöö lakkeoppe edukkaalla rakentamisella. Tere! Olen siis Maire Kebinov ja päris ausalt öeldes olen kooliellu tagasi naasenud alles viimase 3 kuu jooksul ja saanud siis praktiseerida seda, mis koolis toimub ja mida lõimitud aine- ja keeleõppes siis teoreetiliselt pakutakse ka praktiliselt taas läbi proovida ja läbi teha. Keelekümbluse ja lõimitud aine- ja keeleõppega olen ma seotud üle 20 aasta erinevates rollides ja praegune õpetaja roll tundub selle pika praktika jooksul kõige inspireerivam ja kõige rohkem niisugust vahetut emotsiooni ja rõõmu pakkuvana. Ma loen praegu siit teie tagasi või teie kontaktidest või andmetest, et te olete päris mitmed lasteaiast. Nüüd lasteaia inimeste puhul ma palun, et mõtleme siis nende kooli näidete ja lahenduste puhul sedasi, et kuidas on seda võimalik üle kanda ja kohandada lasteaiale. Ja tänase päeva teema on siis lõimitud aine- ja keeleõppe ja koostöö sellega seoses. Siis paraku tuleb meil korraks vaadata ka üle, mis on see lõimitud aine- ja keeleõppe, mille poolest ta erineb meie senisest teadaolevast või oma kogemustel kogetud keeleõppest. Selleks ma näitan teile ka järgmist slaidi, kus kenasti on näha lakkõppe kolmnurk. Palun järgmine slaid. Ja sellel illustratsioonil me näemegi, et kui me kujutame ette, et õpetaja on selle kolmnurga keskmes, siis peab kolme tahku kogu aeg samaaegselt meeles pidama. Rääkisime keeleõppes, see tähendab, et keele eesmärgid, miks ma seda tegevust lasteaias või koolis tundi läbi viin, teen, mis on see eesmärk, selle tänase lastega kohtumise eesmärk. Samaaegselt on lakkõppe õpetajal, siis lõimitud aine- ja keeleõppe õpetajal meeles ja fookuses aine eesmärgid, mis siis selle õppetegevuse peamiseks sisuks on. Ja ilma kolmanda fookuseta kindlasti lõimitud aine- ja keeleõppes edasi minna ei saa, vaid tuleb meeles pidada seda, kuidas me oma õpilasi õpetame õppima. Ehk õpioskustele suunatud tähelepanu, et ikka meie õpilastest ja õppijaist saaksid iseseisvad õppijad. Ja me saaksime nendest kui juba hästi toimetulevatest õpilastest nii öelda päris õpetava õpetajana lahti lasta ja hoopis pakkuda neile inspireerivaid ja kogemuste rohkeid õppimissituatsioone. Ehk siis kokkuvõtteks võib öelda, et õpetaja roll lõimitud aine- ja keeleõppus muutub suuresti. Järgmise slaidil ma toogi teile need näited, mis kõik lõimitud aine- ja keeleõppega veel kokku puutuvad. Nimelt, kui me panime tähele, et õppimine toimub koos keeleõppega samaaegselt omandades veel õpikogemusi, siis neid saab päris mitmes erinevas nii-öelda õpisituatsioonis kogeda ja omandada. Kõige lühem niisugune õpihetk, võib-olla mõned on teist ka kokku puutunud lakkõppe kuul aprillis, seni olnud aktuaalse lakkõppe tegevusega nagu keeletuss. See on võib-olla kõige näitlikum sellest, et lapsed keelt ei mõista, aga nad kuulevad seda muusikaliselt ettekantuna ja neil on võimalus kaasa matkida, kaasa tantsida ja teha niisugust muusikalist laulvat tegevust ja niimoodi saada esimene põgus kõige lühem lõimitud aine- ja keeleõppelise tegevuse kogemus.
pärast niisugust kogemust on lapsed tihti öelnud, et ma juba oskan ühte või teist või kolmandat keelt, mis keeles siis viis korda nädalal on kokku puututud. See on kõige lühem versioon. Siit teil on näha, et neid poisse, kes lõimitud aine keeleõpet viljelevad, on päris palju. Nende hulgas on näiteks keelelaagrid, mis on tuttavad mõisted. Õpilasvahetusest oleme ka rohkem kuulnud. Või siis on need keeleprojektid. Nüüd kellelgi on mikrofon lahti jäänud, kas te saate selle kinni panna? Olge kena, aitäh teile. Mis on maaling? Veel ei ole kinni. Veel ei ole kinni pandud. Olge kena, pange kinni. Ja need lõimitud aine- ja keeleõppelised tegevused liiguvad siis niisuguste lühiajaliste, pikemaajaliste, juhuslike või planeeritud tegevuste suunas. Ja kui me vaatame, et koolis on tavaliselt tegevused planeeritud ja õppeeesmärgid seatud, siis just lakõppe tegevuste hulka on kuulunud ja kuuluvad edaspidigi keelekümblusprogrammid. Ehk siis, kus toimub õppe teises keeles, laste, õpilaste, kodukeelest erinevas keeles. See pilt on võetud raamatust lõimitud aine- ja keeleõppe, mis on õpetaja käsiraamatuna vormistatud, sisaldab väga palju häid praktilisi näiteid. Peeter Mehisto ja tema kolleegid on selle koostanud. Nii et siit selle linki kaudu leiate ka selle kiiresti üles. Kui slaide jagatakse, kuid ka selle pealkirja järgi on teil võimalik leida elektrooniline raamat. Nii et lõimitud aine- ja keeleõppe. Vaatame veel korraks täpsemalt otsa, mis te märksõnad sellega seoses on. Võtame järgmise slaidi ja me näeme, et lakõppe põhijoonteks nimetataksegi mitmest fookust. Ja sellest me just rääkisime. Fookuses on aine eesmärgid, keele eesmärgid ja õppioskuste eesmärgid. Kindlasti saab niisugune õppe toimuda tuumises järjestavas õpikeskkonnas. Ta on autentne ja allikalähedane. Toimub läbi aktiivse õppimise, kus aktiivne on õppija ja aktiivsem veel kui õpetaja. Õpetaja rolliks jääb valmistada ette tegevused ja tunnid, kus õppija saab olla aktiivne aine õppimises ja keele kasutamises. Tugistruktuurid on vältimatud lõimitud aine- ja keeleõppes ja peame siin silmas ikka neid tugistruktuure, mis aitavad keelt kasutada, on need siis pildid, sildid, ümbritsev keelekeskkond, õpetaja poolt pakutud valikvastused ja nii edasi, või on siis tugistruktuur ka personali poolt pakutav, kus igal spetsialistil on oma panus anda teises keeles õppijale. Ja koostöö, nii nagu juba nii mitmetahuline õppeviis iseenesest on, tuleb teda teha ka koos oma kolleegidega, et see kõige paremini laabuks. Järgmise slaidi peal ma pakun teile rohkem teksti, annan hetkeks aega ka teile lugeda, aga see on siis nüüd õppija aktiivne lugemisprotsess, kus ma palun teil leida ja lugeda. Ma võib-olla häälega ka aitan kaasa lugemisel, sest kõigile ei pruugi ekraan nii hästi nähtav olla, kus ma palun teil tähele panna seda, mille poolest või mis iseloomustab teie arust siit loetust kõige rohkem uudse külje pealt keeleõppele, seda lõimitud aine- ja keeleõppe. Mida uudset te leiate siin keeleõppes? Ja kui on mahti, siis panna tähele ka seda koostöö fookuses, mis nendest põhimõtetest, põhitõdedest kõige rohkem eeldavad koostööd. Ja need lõigud kahel slaidil, järgneval slaidil on siis võetud aastal 2020 siis välja antud kirjanduse ülevaatest, mille on siis Tallinna Ülikooli keeleteadlased kokku pannud mitmekeelsus ja keele omandamine ja õpetamine. Siis palun
silmadega lugeda ja natuke aitan lugemisel kaasa. Kõige suurem erinevus on esimeses lauses loetav, et lõimitud aine ja keeleõppe kannab kõige enam sisupõhist ja kommunikatiivse keeleõppe õppeviisi. Ehk sisu on kõige tähtsam ja seda sisu tuleb kommunikeerida ehk õpitut ja teadmist väljendada. Keskendub tähenduse loomisele ja seda omandatakse tõlgendades ja end väljendades igas neljas osaoskuses, siis kuulamises, lugemises, rääkimises ja kirjutamises. Õpetajalt eeldataksegi päris mitmekülgset teadmisi ja oskusi. Aineõpetajale tuleb ühtäkki lingvisti ehk keeleteadlase fookus esile, kus tema jälgib ka keeleomandamise aspekti aineõppes ja keeleõpetajal on võimalus toetada aineõpet. Seetõttu võibki õppe korraldamisel moodustada tiime, töörühmi või siis valmistada üks õpetaja ette mitme fookuse kandjana. Õpetajal peavad olema selged eesmärgid nii aines kui keeles ja teada seda, et õpilased vajavad palju tuge. Ja eriti tähtis, et õpetaja kasutab vaid ühte keelt. Miks see nii on? Siin on pikemad selgitused ja populaarteaduslikult võib öelda, et kui õpetaja kasutab üht keelt, siis toimub õpilase soov suhelda ja pingutada, väljendades ennast samuti õpetaja keeles. Kui õpetaja loobub sihtkeelest ehk õpitava keele kasutamisest, siis satub õpilane mugavustasandile ja jääbki alati tõlget ootama. Ehk me ei aktiveeri tema kommunikatiivset pädevust ja soovi väljendada ennast õpitavas keeles. Sihtkeel on siis info edastamise vahend, mitte objekt, mida õpitakse. Ja suhtlusolukorras juhitakse tähelepanu teema või tegevuse seisukohalt vaid olulistele grammatilistele kohtadele, kuid seda tehakse selles kontekstis ja selliste vahenditega, et ei väljuta selle sõnumi edasiandmise protsessist. Nüüd ehk midagi. Mairel vist juhtus midagi internetiga, mulle tundub. Ootame, kas ta tuleb tagasi. Te võite chatti kirjutada, kas mind on muidu kuulnud. Et siis ma arvan, et Mairel juhtus internetiga hetkel mingi viperus, aga ma usun, et ta tuleb kohe tagasi. Et natukene need veebipõhised lahendused ei ole alati kõige mugavamad. Ma nii kaua, kuni me ootame Mairet tagasi, ütlen veel sellise huvitava asja ka, et kõikide tänasel veebiseminaril osalejate vahel me siis loosime Harno poolt välja ühe lakkõpperaamatu. Raamatu nimi ongi Lakkõppest õpetajatele ja väikese meenekoti, et siis pärast esitlust ärge kohe ära kiirustage, toimub väike loosimine. Nii, Maire jõudis kenasti tagasi. Ja teil on võimalus lugeda järgmist slaidi, ma loodan. Ja paneme järgmise slaidi, lähme teemaga edasi. Ja järgmisel slaidil siis
me saame jätkata seda teadusliku artikli uurimist, mille põhjal siis me lõimitud aine ja keeleõpet kõige paremini iseloomustada saame. Ja siin tuleb välja, et siis kas klassiruum või õppetegevuste ruum on õppija keskne. Mida see siis tähendab? Õpetaja roll saab olema nende suhtlusolukordade ja inspireerivate tegevuste ettevalmistaja, protsesside juhtija, nii et kõik lapsed saavad kasutada keelt lugedes, kirjutades, rääkides või kuulates. Ja õpetaja ei ole ainukene partner lastele, vaid lapsed hakkavad juba pakutud keeletoe abil ka ise oma vahel suhtlema, sest suhtlusolukord on selliselt loodud. Õppijad teevad hästi palju koostööd ja kogu gruppi paaride väikeste ja suuremate rühmadena tööviise on õpetajal varuks võetud siis aktiivõppevõtetest, mängulistest võtetest, et lapsed saaksid vaheldusrikkalt küll ka aktiivselt koolipingis lugeda, kuulata aineteadmisi. Väiksemate puhul siis on need rohkem pildilised ja teised mängulised tegevused, kus lapsed aktiivsed on. Ja tegelikult nüüd selle kahe slaidi pealt teen ma ise kokkuvõtte. Teie saate chatti panna nüüd küll ka neid märksõnu, mis teid puudutasid, mida te tahate meeles pidada. Et on näiteks ära tuntavad üldõpetuse põhimõtted, probleem, teema või aktiivõppevõtted, projektõppe, avastusõppe ja nii edasi ja nii edasi. Neid on teil kindlasti juba ka kasutusel, kuid võib-olla ei ole nii selgelt meeles olnud neid keeleõppe ja keele kasutamise eesmärgil kasutada. Keerame slaidi edasi. Ja mul on hea meel teile näidata, et juba 23 aastat tagasi on sõnastatud keelekümbluse põhimõtted. Ja nüüd neile otsa vaadates me saame vaadata, kui palju nendest meie eelpool loetud artiklist kehtivad, kattuvad ja samamoodi samast asjast kõnelevad. Keelekümblusprogrammi metoodika põhimõtteks on olnud aastaid. Täpselt samamoodi, et keel on vahend teadmiste ja oskuste omandamise. Metoodikad võtavad arvesse, nüüd tuleb üks väike huvitav nüanss juurde, emakeele õpetamise elemente. Ehk kui me mõtleme lastega kokkupuutes, kes on päris väikesed ja me suhtleme, räägime nendega, kuigi nad meile veel vastu ei räägi. Nad on veel vaikivas perioodis, mis on ka üks keele omandamise etappidest. Siis ometigi me pakume keelesisendit ja rikastame seda ja toetame aru saamist tegevustega, näidetega, žestidega, aga kõige enam ikkagi nende tegevustega, mis asjale sisu annavad, ehk keelendile, mõistele, tegevuse, sõnastusele sisu annavad. Grammoti põhimõtte ongi siis see, mis juba korra nimetatud on, et üks nägu, ehk siis üks õpetaja, üks keel, see, et on ootus, et laps ka sihtkeelt proovib rääkida ja katsetada, on täiesti selge ja kooli puhul on see kokkulepetes sõnastatud, et me kasutame selles tunnis, selles ruumis sihtkeelt, mis aitab siis kokkuleppena ka õpilastel meeles pidada ehk aktiveerida keele kasutamist. Ja õpilased on aktiivsed 80-20%, tähendab seda tunni kontekstis, seda aja konteksti, et aktiivsed on õpilased, aga õpetaja aktiivsus eelneb sellele nende protsesside ettevalmistamisel, aga kuulda, näha tegutsemas on õpetajad 20% ulatuses selles tegevuses, kus õpilastel on antud nüüd voli aktiivselt õppida. Turvaline õpikeskkond. See tähendab kindlasti turvalisust ka seni teada turvalisuse tähenduses, kuid siin tuleb ta välja
tugistruktuuri või tellingutena. Et pakume keeletuge. Nähtavat, kuuldavat, sellist psühholoogiliselt toetavat, rõõmustavat keeletuge, et oleks julge katsetada, sest vigu ei ole. Vead, mida tehakse keeles või aines, on uurimiseks aine puhul. Kuidas sa selle vastuseni jõudsid, selgita täpsemalt ja kui laps teeb siin muudatuse, ümberütlemise, on see suurepärane, aga keelevigadele me osutame sellistel hetkedel, kus see õpilase enese väljendust ei katkesta, vaid oluline on arusaamine. Vigadele ei osutata, vigu kasutatakse edasi liikumiseks ja uue täpsustatud keelendi tagasi peegeldamiseks lapsele või klassile. Seosed teistesse keeltesse ja kultuuridesse, et saab alati paralleele analooge tuua, kuidas on kas siis ühes keeles, teises keeles, et ei ole suletud ühe keele paradigmas. Koostöö igal tasandil. Ja nüüd, kui me kuulasime eelnevaid tegevusi, siis mis on need kohad, kus see koostöö vältimatu on? See on nüüd mõtlemiskoht ja päriselt ma teile kohe ei annagi seda loendit, kus kõikjal see koostöö nüüd vältimatu on. Me liigume edasi veel turvalise keskkonna kirjeldamise juurde ja vaatame, mida me selle kõige all mõtleme. Füüsiline keskkond, kus toimub kommunikatiivne keeleõppe ja on toetatud arusaamine, saab olla juba ruumis toetatud. Ruumi paigutuse, laste paigutusega kooli kontekstis kindlasti, kus laps ei räägi õpetaja ja laps, vaid lapsed on sellises paigutuses, kus nad on omavahel koostöös ja koheselt pandud keelt praktiseerima ka omavahel rääkides. Sest kui me mõtleme selle peale, et meil on 45 minutit tund, lapsi on päris tihti üle 20, siis õpetaja ainuüksi lastega rääkides saab kasutada vaid 2 minutit ühe lapse peale. Ja kui sellest oleks nüüd kogu kõne, mida laps koolis praktiseerida saab, siis ilmselge seda on liiga vähe. Õpetaja roll on siin anda kõnelemine, lugemine, rääkimine, kirjutamine ja see vastutus jagada rühmadesse, kus lapsed omavahel saavad üksteist konsulteerida ja näiteid võtta ja ka üksteise pealt maha vaadata, kuidas edasi liikuda. Füüsiliselt on lõimitud aine ja keeleõppe jälgi näha kindlasti ka seintel. Ja me saame öelda seda, et me oleme nendele seintele ka nime pannud rääkivad seinad. Need on siis keelemudelitega, väljenditega, skeemidega, piltidega sisustatud seinad. Need võiks olla ka nii matemaatika sein, loodusõpetuse sein, ajaloo sein, kuid lõimitud aine keeleõppe puhul need piirid ei ole väga selged. Pigem need rääkivad ja toetavad seinad tekivad õppeprotsessis. Mitte õpetaja ei valmista öösel neid ette ja siis hommikul üllatab lapsi, vaid ikkagi protsessid need sugenevad seintele ja lapsed teavad neid edaspidi ka sealt leida. Kui tal järgmises olukorras on sama küsimus, siis tihti peale nad vaatavad ka tühjas seinast selle sama koha peale, kus see info oli. Nii et hoiame pikemaajaliselt kasutoovaid materjale seintel. Ja kindlasti on kõigi lapsed tunnustavalt seintele pandud, mitte tehtud parim valik, sest see käib turvaliselt. Mida rühmades valmistatakse samamoodi, on nad kõik tunnustatud ja tugevused välja toodud tagasisides. Vaimne keskkond, mis turvalisust tagab, on kõigepealt muidugi kogu koolikultuur. Kas kool on koostöise kultuurikandja? Keele eesmärgid ainekavades kirjas, arengule suunatud mõtteviis. Kõik on võimalik, iga laps on suuteline keeles, teises keeles õppima, teist keelt omandama. See uskumus aitab kõige rohkem lapsi ja seda tuleb jagada ka lapsevanematele, et ei tekiks kahtluse hetki, sest siis hakkab kahtlema ka laps, mis võtab maha kohe motivatsiooni. Ja iga õpetaja on keeleõpetaja, see võib olla uus roll keeleõpetajatele, aineõpetajatele, aga
eesmärk on püha ja me igas ainetunnis pöörame tähelepanu ainekeelele. Millest koosneb ainekeel? See on pikem jutt ja juba teise seminari teema, kuid keeleõpetaja roll saab olema lõimitud aine ja keeleõppes toetada omakorda aineõpetajaid. Turvalisus näiteks oli ka juttu sellest, et viga on edasi viiv samm. Sotsiaalne turvalisus on üldiselt nii-öelda kogu meeskonnas vastu võetud väärtushinnangud, näiteks keelele, mida me siis sihtkeelena omaldamas olema meie kontekstis, siis ülemineku tingimustes on selleks eesti keel ja loeb väga palju, missugune on antud keelele staatus. Kas on ta selline vähetähtsate tegevuste läbiviimisel kasutusel või on ta kõige olulisemate tegevuste ainete õpetamisel valitud keel. Keelt kasutatakse kõnes ja kirjas. Seosed sihtkeelsesse kultuuri ja kontaktidesse on tavapärased koolielu juurde kuuluvad. Eestikeelsete uudiste kuulamine, näiteks mingid saated, televisioon, need on võimalik tuua ainetundidesse sisse. Ja lakõppes ka siis need kokkulepped, mida me siit oleme ka kogunud juba, et üks õpetaja, üks keel, kõik vastused on õiged. Iga üks vastutab oma õppimise eest, toimetame eesmärgi päraselt. Need on need näitajad, mida siis õpilased ka teavad, kui ülekooliliselt on need kokkulepeteks seatud, siis on nendel ka turvaline, et ei kõiguta erinevate väärtushinnangute vahel ja ei otsita sobivamaid, kergemaid lahendusteid erinevates ainetes õppides. Ja muidugi kuuluvustunne on see, mis turvalisust tagab ja autonoomsus. Kui me nüüd vaatame autonoomsus, siis ka õpilase puhul, kui ta hetkel vastata ei saa, ei suuda, siis ta võib vahele jätta ja õpetaja saab jällegi omakorda teha valikuid, missuguseid samme taastub ühe või teise õpilasega või klassiga edasi liikudes, et oleks parimad tulemused tagatud. Missugused senised teadmised või mõtted on pühendatud koostööle või sõltuvad koostööst? Vaatame järgmise slaidi pealt, kuidas me üldse koostööd sõnastame või oleme harjunud või kohati kohtame, et sellesse suhtutakse. Mis on koostöö ja kuidas seda tähendust siis täpsustatakse? Koostööne keskkond on hea, sõbralik, tunnustav, märgatakse üksteist. Koostööne on ka, kui toimuvad pidevad kohtumised. No, koridoris või kohvinurgas, sünnipäevadel räägitakse ju ikka tööst. Ja vajadusest lähtumine. Võib-olla tullakse kokku mugavusrühmades ja lubatakse üksteisele, et olen olemas, astu läbi. Tule kohe, kui vaja, võta minu materjale. See kõik on jah ühe koostöise asutuse niisugune tajutav, tuntav, aimatav, nii-öelda meelelaad, kuid päris selliseks koostööks, mida me mõtleme, lõimitud aine keeleõppe rakendamisel asutuses, sellest veel ei piisa. Siin tuleb kindlasti jutuks kohe planeerimine, me planeerimine koostööd. See koostöö peab olema koostööplaneering peab olema loetav, nähtav ja toimuv. Kuidas me nendeni jõuame? Tekib ju kõigepealt küsimus, et kellega me koostööd teeme? Võime võtta järgmise slaidi ja vaadata, kes on need võimalikud partnerid, kelle kõigiga lõimitud aine- ja keeleõppe rakendamiseks koostööd tuleks teha. Õpilane ja õpetaja, õpilased, lapsevanem ja õpetaja, õpetajad omavahel, õpetaja ja tugimeeskond, kes tugimeeskonda võiksid kuuluda juhtkonna esindajad, kindlasti HEV-koordinaator ja veel teisedki, kes oma spetsialiteedi raames saavad õpilasi toetada ja õpetajad toetada ja kindlasti ka kollegid, tugimeeskond ja õpilane.
midagi nende omavahelisest koostööst, tugimeeskond ja kodu. Mõned sõnumid jäävad võib-olla sellesse liini arutamiseks ja lahendamiseks, et õpetaja koormust õpetamise ja õppekava eesmärkide täitmisel vähendada. Laps koostöö oma koduga, oma perega. Kodu, kogukond ja kool tervikuna kokku. Nii et meil on neid liine, mida mööda koostööd teha ja planeerida päris mitmeid. Siis need peaksid ka kuskil kajastuma. Ja selleks, et nad oleksid selged, arusaadavad ja nendega oleks võimalik teha tööd, sihipärast tööd tulemuste nimel. Tasub, kui palju kooliasutuse väärtused on väärtused sõnastatud ja kui palju need koostööga on seotud või mille nimel on see koostöö sinna sisse kirjutatud. Koolikultuur. Kuidas me märkame koolikultuuris koostööd? Me võime seda näha koridorides, vahetundides, tunnis kindlasti, aga võib-olla ka veel materjalides, mida kooli meil toob. See kindlasti on olemas asutustes, kuid me ei ole võib-olla mõelnud, et see ongi üks planeeritud tegevuste tulemus. Dokumendisüsteemis, kui palju seal kajastub koostöö korraldus, koostöö eesmärgid, mille suunas liigutakse? Selle fookusega võib lugeda dokumente ikka korduvalt üle. Koostöö ei toimu ilma tõhusa suhtluseta, ühise info väljata. Tegevused ja sündmused kajastuvad kõige paremini erinevates veebiversioonides, kalenderplaanis, aga ka märkmikud muidugi. Ja nüüd tagasiside süsteem. Kuidas kajastub siin koostöö? Kas esitatakse küsimusi rahulolu uuringus koostöö toimimise kohta, koostööse kaasamise kohta? Kas iga meeskonna liige tunneb, et tal on võimalus panustada? Need on siis kajastumiseks olulised märksõnad, mida saab ju üle vaadata ka oma asutuse dokumentidest. Kas lõimitud aine ja keeleõppe rakendamise tõhustamiseks on koostööd planeeritud ja kuidas see kajastub. Koostöö on loomulikult koolikultuuri osa, nii nagu me sellest juba rääkisime. Kuid kaasamise teemal ühe inimese, ühe väärtusliku koostöö partneri jaoks on oluline see, kui palju hinnatakse tema ekspertsust ja miks teda kaasatakse, kas see on see väärtustamine ja tema tugevuste märkamine, millega teda kutsutakse kaasa. Kas seda on märgatud, kas ta tunneb, et teda väärtustatakse. Ja siis, kuidas on need seotud kooli eesmärkidega, kooli väärtustega, kooli lasteaia väärtustega. Ja kuivõrd selle ekspertsuse tasandil on koolimeeskonna liige kaasatud otsustamistesse. Kui ekspertsus ei ole tunnetatav, et seda hinnatakse ja väärtustatakse, siis väga naljalt inimesed ei ole valmis panustama. Täpselt samamoodi nagu kuuluvustunne on sellega tihedalt seotud. Kuidas tunneb õpetaja tuge tugimeeskonna poolt, ärakuulamist, arvestamist ja tegutsemist, et edasi liikuda koos? Kindlad rollid ja kindlad kanalid suhtlemiseks aitavad kindlasti ka kuuluvustundele kaasa, et õpetaja jaksaks, sooviks ja tahaks samuti panustada koostöösse. Ja autonoomsus on vältimatu. Igal inimesel, kes koostöös asub panustama, mõtleb läbi oma ressursi, ajaressursi, energia, kui palju tal on võimalik panustada kas praegusel ajahetkel seoses oma eraeluga või huvidega, ka kui palju tema saab panustada. Ja sellest lugupidamine annab sellise tunde, et minuga arvestatakse, mis omakorda tõstab soovi panustada rohkem.
ja kõige selle võtab kokku muidugi autonoomsuse tähe all ka mõistlik koormus ja motiveeriv sisu, nii et töömaht kokku ei ületaks mitte tööpäeva piire. Minu kogemused headest ja positiivsetest näidetest, kuidas koostöö koolis töötab, on just nimelt viimase 3 kuu jooksul nii-öelda läbi kirjutatud või läbi mõeldud avatud kooli näidete põhjal. Ja siin on mul väga hea näidata häid näiteid, mida olen kogunud siit sealt avatud kooli siis kogemustest, mida ma olen ise tunda saanud ja mida ma olen otsinud, et neid ka kirja panna. Kooli kodulehel, kuidas on avalikkusele suunatud info, kuidas toimub kooli meeskonna, toimib kooli meeskonna kalender, kõik meeskondade liikmed, õppetoolide või töörühmade, klasside tegevus ja hõlmav teave on igal panustajal võimalik kanda kalendrisse. Ja selle kaudu toimub ka suuresti kaasamine. Sinna on kirja pandud ka sihtrühm, kellele antud tegevus toimub ja kõik need, kelle ressursid võimaldavad, saavadki tulla ja panustada. Selles kalendris on näiteks ka asendustundide kalender sees olemas. Et õpetaja ei pea väga paaniliselt muretsema, kui tal tõesti tekib olukord, kus ta tundi ei saa anda. Vaid tuleb tegeleda teiste pakiliste teemadega, siis see kalender aitab. Kas leiad ise või siis aitab juhtkond leida sulle asendaja. Või näiteks e-päevik õpilaste osaluse teavitusega, õppetegevustega, kodutöödega seob koostööd juba kodu ja kooli vahel. Et kodu on seotud. Et kodu on seotud ka sellega, mis toimub koolis. Samamoodi on õpilaspäevik selleks vahendiks, millega siis lapsed ise oma teavet sõnastavad ja vahendavad ja hoiavad niisuguse iseseisvuse märgina ise kaasas ja täidavad seda. See ülevaadet õppimisest annavad ka vihikud ja kontrolltööd või muud projektitööd, mida saavad õpilased koju kaasa võtta, et hoida siis kontakti koduga ja anda ülevaadet. Ja väga tänuväärne on HEV-koordinaatori suhtlus õpetajatega, lastega ja lapsevanematega. Et üks hea HEV-koordinaator on koostöö peegel ja näitaja, kuidas üks hea koostöö võtab õpetajalt ära liig suure koormuse, et toimetada veel ka niisuguste erivajadustega. Räägime veel siis ikkagi koostöö kajastumisest ja vormidest. Näiteks infoliikumine on selleks viisiks, kus on toimunud või toimuvad niisugused rutiinsed kirjavahetused direktori ja huvikoolikiri kogu koolimeeskonnale, kus on järgmise nädala, see võib olla nädala kaupa lausa, et ei jõua väga palju kaugemale mõelda, aga nädala kaupa kiri aitab küll jalad maha saada ja vaadata ette, mis toimub, kust saab siis järgmine niisugune informatsiooniga kaasatud siis rolliga, näiteks lennuõpetaja rolliga, lennuvanema rolliga, kes saab kirja koostada juba lapsevanematele, kasutada sealt olulist infot ja saata siis infokirja kooliperele informatsiooni edasi nädalakirjaga peredele. Nii et selline süsteemne ja planeeritud infovahetus. Ja siis jäävad veel võimaluseks kirjad lapsevanematele, mida siis õpetaja saab ka ise koostada vajadusel. Tagasiside, mil moel siis ja mida siis tagasisidestatakse? Tagasisidestatakse 2 korda aastas perevestlustel, lühiajalistel perevestlustel, kus kohtuvad õpetaja ja lapsevanem ja saavad vaadata põgusalt üle, kas on käimas olevaid küsimusi, soovitusi, lahendusi, mis õpilast õppimises toetaksid. Ja see annab ka sellise hea kohtumise võimaluse ja tervike
pildi loomise lapsest. Õpetaja kuuleb, mis huvitegevused on, missugused on lapsel koolivälised hobid. Need on toredad ja sisukad vestlused. Tavaliselt siis selle kooli näitel toimuvad jaanuaris vestlused õpilasega, tunnistuse kätteandmisel ja laps saab ise reflekteerida ja oma õpioskusi kommenteerida, õpitulemusi analüüsida ja seada uusi eesmärke. Pakutakse ka lapsevanemale 15-minutiline kohtumine, kus siis lapse arengu nii-öelda pool aasta kaupa on võimalik ülevaadet anda. Ja kindlasti ka enne suvepuhkusele minekut on sellised perevestlused teretulnud selleks, et liita ja tuua lapsevanemaid lähemale kooli koostöösse. Ja sellel kooli koostööl on hästi mitu tahku, kuidas me saame lapsi toetada kodu ja kooli niisuguse ühisrindena. Ja vaatame seda kooli ja kodu koostöö niisugust tasandeid, kuidas võib oma panust kooliga jagada ja kõige lähem ja kõige nii-öelda perekesksem lapse toetamine ja samas ka kooli toetamine, kui laps on toetatud, on siis õppimiseks toetav õpikeskkonna loomine. Kooli poolt saab loomulikult anda vanematele ka märksõnu, mida tähendab toetav õpikeskkond, huvikoolide pakumine ja soovitused. Eriti siis keelega lõimitud aine ja keeleõppes esisamme tegevate õpilaste puhul ikkagi kirjanduse juurde viimine eestikeelse lasteraamatute lugemise juurde, et mitte lapsevanem ei pea lugema lapsele ette, vaid looma selleks soodsa keskkonna ja väljendama rõõmu, et laps sellega tegeleb ehk tunnustama teda selles lugemisharjumuse kujundamisest. Aga seda saab teha ka emakeeles. Nii et lugemisharjumuse kujundamine kahes keeles paralleelselt on kõige parem niisugune lapse toetamine ja oma hoiakute näitamine kodu poolt. Lapsevanema võimaluses on veel lapse tunnustamine ja kooli tagasiside vahendamine. Kas siis e-koolist või siis nendelt koosolekutelt või kohtumistelt, mis lapsevanem on kaasa saanud, saab ta siis oma lapsele ka neid vastavaid niisuguseid suuniseid või suundasid kätte näidata. Ja lapsega koos õppimine, see on natukene ka selline hüüu ja küsimärgiga teema, et lapsevanemaid siis hoiatada selle eest, et mitte kindlasti ei tule tema eest ära õppida ja tema eest ära teha, aga siis kuidas ja missugused toetamise võimalused on. See siis esimene tasand. Teine tasand siis oleks klassitasand, kus koostööd saab pakkuda lapsevanem. Ja niisugused rollid nagu, mis ikka korralduslikud saavad olla klassilaekurina, protokollijana, koosolekute protokollijana või ka siis väga tänuväärt õpetaja parem käsi või partner, kes korralduslikes asjades, koolivälistes asjades õpetajale suurt tuge pakub klassisündmuste korraldamisel ja nii edasi. Aga ka hästi toimib asendusõpetajaks olemine, külalistunni andmine ja asendustunni pakkumist lapsevanema poolt. See tuleb jällegi selle infokirja ja teavituskirja üleskutsega ning juhtubki nii, et igas klassis on kooli õppepäeva õpetajate koolituspäeva puhul meil lapsevanem klassi ees, keda on siis juhendatud selle tunni andmiseks. Klassi saatmine õppekäikudel. Hästi tänuväärne, et õpetaja saaks liikuma, on ka selline panustamise võimalus olemas, kus mõned lapsevanemad õppekäikudel kaasas on. Ja kooliülene panustamine oleks siis juba kolmanda tasandi võimalus teha koostööd lapsevanemal kooli kasuks ja oma laste kasuks on hoolekogus klassi esindamine. Talgutel osalemine, mis iga kooliaasta alguse puhul täiesti loomulik tundub olevat, mööblitassimise, akendepesu
ja ruumide korrastamise puhul või ka kooli õues korra tegemine või ka mõned väikesed ehitustööd, et lastele õuevahetunnid mööduksid huvitavamalt. Nii et tasub kõrgesti hinnata lastevanemate soovi ja panust teha koostööd kooliga. Erinevates arutelurühmades osalemine või siis tuua ka oma ettevõte, milles töötatakse oma ameti koht ja seda tutvustada siis koolidele, et oleks ka karjääri õppesse väike sisend antud. Ja nüüd ma küsingi teie käest väikeseid märksõnu, mida nüüd koostöö teile lõimitud aine- ja keeleõppes tähendab. Saate kirja panna mõned märksõnad. Oleksin väga tänulik. Ja samuti on küsimused tere tulnud. Annan siit Kristile sõna tagasi. Nii, ma nüüd sain ka ilusasti jälle oma video. Ma lõpetan selle ekraani jagamise nüüd ära. Ja ongi selline vabam hetk, kus te saate ise kas siia chati kirjutada, mis teie jaoks koostöö on või kui teil on Mairele küsimusi veel täpsemalt selle lakkõppe kohta, et siis on küsimused ka oodatud. Ja ma võib-olla annangi siin siis paar minutit või natukene hetke aega mõelda, et mis need koostöökohad võiksid veel olla või kui kellelgi on küsimusi, siis saab küsimusi küsida. Ka head näited ja täiendused on teretulnud. Ja Kati on kirjutanud, et tugimeeskonna ja õpetajate vaheline koostöö on väga oluline, et kindlasti on. Ja laste aias samamoodi siis need kodu ja õpetajate vaheline koostöö. Või Kindlasti. kas kellelgi on veel küsimusi? Kui ei ole, siis teeme sellise nobedate näppude vooru, et mina küsin teie käest, et mida see lakk õppe tähendab ja esimene on siis võitja, kes kirjutab chatti õige vastuse. Kadi Kruusmaa, palju õnne, sina oled võitnud. Sina oled siis võitnud, siit tuleb nüüd järjest õiged vastused. Kati, sina oled võitnud meie raamatu ja väikese Harno koti, et ma kirjutan sulle hiljem meili, et kuidas sa selle kätte saad täpsemalt. Aga õige vastus siis tõesti on, et lõimitud aine- ja keeleõppe. Ja kui rohkem küsimusi ei ole, siis ma panen siit meie salvestamise kinni ja tänan kõiki, kes osalesid meie kõiki järgmisi ja eelmisi veebiseminare saab siis samamoodi YouTube'ist vaadata. Ja lektor rääkis rahulikult ja aeglaselt, kõik oli selge. See võtab väga kenasti meie tänase pärastlõunne kokku, nii et aitäh ja ma loodan, et kõik said natukene praktilisi näpunäiteid, kuidas koolis, klassis, aga ka lasteaias siis edukalt seda lakkõpet rakendada. Et ma kiiresti vastan Kati küsimusele, et kas õpikut on eraldi võimalik saada. Õpikut eraldi on võimalik saada internetist, saab seda lugeda tasuta, kui te panete sisse lakkõppest õpetajale lihtsalt Google'isse otsingumootorisse, siis saab tasuta seda raamatut lugeda, et päris sellised füüsilised eksemplarid peaksid veel olema metoodikakeskustes ja koolides koha peal, et võib küsida, äkki on teie koolis ka olemas. Aga aitäh kõigile ja ilusat õhtut! Aitäh, nägemist! Aitäh teile ka!